Tuni a, a thutak ngaikhe ding a hun hon pia, a nai leh gamlate, na vek un Toupa Jesu Khrist min in a itna chibai kon buk ahi. Ahi a, Christmas i zang zou a, tun a kum thak manoh in i om a. Kum thak, kum lui khak leh kum thak lop chih toh kisai kha i Laisiangthou a om ahi, chih hi tuni in a saulou in a kikum leng uthuai sa, tua ding in a, tuni topic ding in a, Paikan ankuang leh kum thak chih en leng chih dan ahi. Paikan ankuang leh kum thak, kum lui khakna, kum thak lopna chih hi. I Laisiangthou i muh bang in a, Israel ten kha kum lui ana kha masa penpen te kha amau ahi ua. Huan a kum thak ana lop masa penpen te amau ahi ua hi, chih theih di hi. Laisiangthou a kha kimu ahi. Exodus bung 12, tang 1 apan tang 2na i sim suk uleh. Exodus bung 12, tang 1 apan tang 2na. Huchiin Toupan Aigupta gamah Mosi leh Aron kiangah thu a gen ta. Hiai kha nou a dingin khate kipatna ahi ding, nou a dingin kum khat a a kha masa pen ahi ding, chi. Pathian in a Israel te Aigupta akipan a hon pi khiak ding kuan in a, hiai bang thu a pia a. Kum tampi na om khin ta uh himahleh, hiai kha nou a ding a kipatna ahi ding a, hiai kha pen kum khat a ding a a masa pen ahi ding ahi chi. Huaiziakin a hiai ahi, thil lui leh thil thak kikheng dek om ahi chih kha i chet mahmah ding khat ahi. Thil lui chih pen bel, amau kum bangzah huai ana om ta uh hiam i chih leh, kum 430 vingveng Israel te Aigupta ana om khin ta uh ahi a. Tun a, huai kum thak pen hong kipatna ding ahi. Belam sisan maw, Paikan ankuang toh kum thak pan dek kisa uh ve. Huaiziakin kha, hiai ahi, kum lui leh kum thak a zang masa penpen te i Laisiangthou pan i muh dan chu Israel te ahi. Huai pansan in a, tuni in a en kum lui leh kum thak i zat dan en nawn leng uthuai sa hi. Ahihleh hiai in kha, kum 430 Aigupta om i chih pen kha, i pianthak ma hinkhua genna in i ngaihtuah dia maw. Aigupta chih pen khelhna mun, chih ni, Aigupta te va khial hi kei leh, Bible pau a kha, Aigupta i chih chiang chu khelhna lam, saltanna lam, maw, huai lam kawk deuh ahi a. Huaiziakin kha, i pianthak ma hinkhua, khelhna sal a i tang lai, khelhna kolmun a i om lai, khelhna thuneihna om khawm lai, genna ahi a. Himahleh huai kum thak hong kipan khe ding pen chu, belam sisan Paikan ankuang kipan hong kipan ahih ziakin kha, huai belam ankuang, huai belam sisan a kipan a kithoihna, Paikan ankuang pen kha, ei a dingin i Khrist ahi a. Huaiziakin a, mi kuahiam in Khrist hon nei a hong om chiang kha amah piangthak ahi a. Huaiziakin kha, hiai a kum thak a chih pen kha pianthakna hinkhua gen ahi. Maw, kolbutna akipan a suakta ta. Maw, Setan sal apan a suakta ta. Melma akipan a suakta ta. Huai suahtakna hinkhua, pianthakna hinkhua kha, piangthak i nung hinkhua kha, hiai a, a kum thak lopna uh toh hong kizom kha hi chih thei leng uthuai sa hi. Ahi a, kum thak hong lut ma deuh in a 31st night kha ana zang ua. Hiai 31st night i chih kha, a kum bei di zan a, kum bei zan a, 30 leh thei, 31st leh thei maw. Huai kha, kum bei di hita, kum thak hong om di hita. Huai a kum lui a khakna uh bangchi khak uh hiam i chih leh, ei pau bang gen leng kha, Paikan ankuang luina kha, hiai a, Mosi in a, belam na that ding ua, belam inn khat a khat, inn khat a khat zel koih ding ua. Huai kha, na thah uh kha, a sisan uh kha kongbiang a tung toh a biang ah, a nawl tuak ah na tat ding uh ahi. Huai na tat chiang un kha, a sung lam ah na om ding ua, chi ahi ve. Maw, a sung ah na om ding ua, a sa na huan ding ua, na em ding ua, huchiin a na ne ding uh, chi ve. Ahihleh hiaite'n a inn uh kha, a sung kalh ua, amau leh a sung lam ah a om ua, huchiin a huai zan in a hiai kum lui kha uh ve hiai. Ei pau dan gen leng maw, kum lui khakna toh kibang e. Huai kha Aigupta te an ne nawnlou ding, Aigupta te buh ne nawnlou ding, Aigupta te inn a an nek hi nawnlou ding, Aigupta gam a ding a last meal uh maw, an nanung pen uh hita ve. Huaiziakin kha hiai kha amau dia kum lui khakna na ait ahi. Ahihleh kum lui khakna koi bang a chi ua leh, a inn uh kisung kalh in a amau a sung ah om e, a inn uh kha pokalh lou ve. A polam ah a sisan a tang a, a tat in a om a. A sung lam ah amau kalh in a, a sung ah hiam a, hiam tengteng kha hotdam ahi ve. Maw, huaiziakin kha hiai amau kha kum lui a khak dan kha hiai ahi. Ahihleh, hiai a Passover, kum lui kha ding a kisakkholhna dan uh kha, din a i gen ta maw. Belam kha, a ni 20 a lak uh kha, a ni 14na a thah ding un, huai a sisan pen kha hiai bang a tat dingin, hiai a kha em sa a, a sisan, a sa kha em dingin, huchia kha innkuan a nek khawm ding, chih kha a gen ahi ve. Hiai bang dan in kha muh thei ve. Amau a sung a om in a, Paikan ankuang a nek uh kha, ei lawi a ding in a kum lui khakna ankuang leh chih thei ve. A ziak chu, i khak khiak di kum lui pen kha, chikmah chiang kik nawnlou di. Chikmah chiang a, huai dan, dinmun ding nawnlou di ziak in kha. I dinner pen kha, i nitak an pen kha, nitak an nanung hita. Nitak ankuang hita. Huai kha nitak ankuang i chih thei ve. Huaiziakin kha, hiai kum lui khakna kisakholhna thupitak in a nei ua. Maw, hiai kha kisakholhna uh hia. Hiai a nekna uh hi. Hiai a lawm leh vualte la sam kei ua. Amau innkuan, a nu a pa, a in-laws te hita hen aw maw. A numei lam a nu leh pa hita hen aw, a pasal lam pa hita, pi leh pu chihte uh kha. A ni leh gang pu leh pu, innkuan vek sisip un kha hong pai khawm ua. Huchiin a innkuan a khat. Innkuan one family. Hun zang in a ankuang kipak takin a ne khawm uh ahi. Hiai chu kum lui khakna uh ahi. Ahihleh, a kum lui pen a khak hi chu a kum thak pen bang kipan ta, i chih leh. A kum thak pen kha hiai kipan khin ei ve. Belam sisan kong biang a a tat ua, tua zoh in a kum thak kipan ta ei ve. Hiai kha Pathian in kum thak ding ana design ei ve. Omdan tak chu hiai ve. Pathian in kum thak kha hiai ana kipan khin ta. A ziak chu Jesu Khrist hong si ma tengteng, Jesu Khrist ma tengteng kha BC i chi a. Jesu Khrist hong om a kipan kha AD i chi a maw. Huai kha kum lui leh kum thak kikhenna ei ve. En kum teng a December a calendar i khek a kum thak i chih dante hilou in chin. Bible a kha kum lui leh kum thak ana khenna kha, hiai kha kum lui ana hi'n, kum thak kipatna leh ve maw. Kum lui a khakna uh pen kha kum thak a ding opening ceremony ana hi ve. I thei sam maw? Huaiziakin kha, tua eite'n kha kum thak i chihte kha kum thak hilou in chin, calendar thak hi zaw ei ve. A kum pen thak lou in chin calendar thak i nei i hi ve. Inn a kikhek ding bangmah omlou in chin, calendar hong kikhek ding in chin, huai kha kum khat a kha i zat di ve. Calendar khong i lei di chih hilou ei chu, i ki-gift di ei chu. Ei lou in fundraise di hiam bang i bawl a, ahi tak hi leh calendar khong i ki-gift di ve, i kipiak di maw. A ziak chu, a man tawm penpen leh a sawt daih pen i kipiak theih om sun kha. A zawng pente kiang a leh zat thei di. A hau pente leh zat di uh. Bang ahia chih leh January ni 1 a kipan December tan kha, khollel lou a zat di ziak a kha. Gift ding a leh, a manpha penpen gift hi di hi. A man tawm penpen ki-gift di hi chu. A zawng a hau i kipiak tuah di kha hiai, calendar kipiak tuah di dan hi chu. Bang hiam sana khong ahihkeileh bangbang hiam thil tawng electronics items khong gift in kipe leng kha, hong se ding in chin, a huai a siate kha, a neite a bawl hong ngai di chia kha. Maw, a sia chi lou ve, a hoih lou, a hi chi lou maw, hilele. A tawm pen leh a manpha pen a i zat di kha. Kum khat sung vive i zat theih di pen kha calendar hi maw kei chiang a maw. Thil dang om lou ve. Huai kha hoihtak in a kipe siausiau leng kha, hoih leh kilawm sai ve nga maw ka. Huaiziakin kum thak kipatna kha, hiai ana kipan khin a. En kum thak i lop pen kha calendar lou, kihi lai zang hi ei. Kum hilou in chin maw. I theih ding ahi. Huaiziakin kha, i kum thak hong kipatna kha hiai ve. Korinte nihna bung 5 tang 17 ah, huchi ahih ziakin, kuapeuh Khrist a om leh, siam thak a hong hi a, thil luite a mang ta a, ngai un, a hong thak ta uhi. Thil lui a chihte kha hiai. Thil thak a chih pen kha Passover lamb a hong kipan khin ei ve. Huaiziakin kuapeuh Khrist a na om leh, Khrist a i hong om chiang a kha Pathian kum thak a kilut in chin maw. Pathian thilbawl thak a kilut in ei leh siam thak kihi ta. Huaiziak a piangthak khempeuhte a ding a kha, pianthakna ni, a ni, na pianthak ni pen na ngai na kum thak ei ve. Khalam a leh na kum thak, salam a leh na kum thak hi di. Huai kha Khrist a na om ni. Khrist a omlou in a Christmas lawmlawm in kum thak kum 20, 30 bang lawm leh chih leh, Khrist nam tuan kei leh Pathian in a thak ngeilou chihna, a lui hi deuh. Huaiziakin kha kum thak i chih pen kha, a piangthakte kha i pianthak ni a kipan a kithak hi na hi. Maw, huaiziak a kum hong pai zelzel te'n bangmah a thakna hon pe tuanlou ahi, chih theih ding ahi. Calendar khong, sanapi khong in bangmah a thak hon pawt thak lou di. Hileh a thak hon pawt di pen kha, Jesu Khrist huai thilsiam hon, thilsiam thak hon suahtu. Huai in kha, na hinkhua thil thak hon pawt thei ahi chih thu leh lei ve. Maw, huaiziakin a, Israelte'n a kum lui khak dan uh kha bang a chi a leh. Exodus bung 12 tang 11 a sim maw leh. Huan, hichibangin na ne ding uh. Huai, Paikan ankuang a lui di zan ua maw. A belam a thah pen uh kha em ding un, a em khit chiang a nek di dan toh kisai ve a gen kha hiai. Huan, hichibangin na ne ding uh. Kawng uh, na kawng uh gaksa in, khatna, na khedap uh khe bulhsa in, nihna, thumna, na khut ua chiangkhun tawi uh toh tawisa in maw. A lina, kin nek ding ua maw, na kin nek ding ua, Toupa Paikan ankuang ahi. Hiai a kha thil gen neipi khat om ve. Na kawng uh gaksa an ne di. Khedap bulhsa ne di. Chiangkhun tawisa ne di. Huai leh ol nek di hilou. Kin a nek di hi lai. A ziak chu bang ahia chih leh a zing chiang vak, khovak phet a kha, hat tak a na taikhiak theihna ding a, hiai na kisakkholh ngai ve. Huaiziakin a overall a i et leh kha, hiai tengteng kha kisakkholhna gen ni hi ve. Zing chiang pen kha nou a ding a kum thak hita maw, tua kum thak kipan ta. A zing chiang Aigupta nusia taikhe di na hih ziak un kha, na hat uh ngai. Tha na nei uh ngai. Na zoi uh lou ding uh. Kintak leh hat tak a na pai theihna ding ua, tua na kisakkholh uh ngai ahi a chihna hi ve. Huaiziakin a kha hiai i chin en leng uthuai sa e. Hiai a, nek ding, kawng gaksa ding, chih chu, kisakkholh nam ding, khedap bulh ding, chiangkhun tawi ding, kin a kin a nek ding. Hiai a didan ahi a maw. Ahihleh hiaite'n bang genna nei hiam chih kha en di hi. Ahihleh, Judate'n kha, hiai dan in a, a chabi uh kha sungkal in a, a sunglam ah amau tu in a, a ne ua, kikhopna hun a zang ua, last meal kha ahi a. Thil tengteng kimansa diam, zing chiang a tai di kimansa, cha ni koi ve. Ahihleh tuna, ei lawi a kha, bang a chi leh. I et kawk ka ngai zik ahi maw. Hiai a kongkhak chabi na mu hia? Kongkhak chabi kimu lou ve maw, a polam a maw chu. A sunglam a hoihtak a, kintak a ne un. A hun zat dan uh. Hileh ei lawi a kha en leng kha bang chi leh, kongkhak kipokalh mai ve. Gutam khat i chin ka kikalh lemlom mai, kalh theih tak kalh lemlom mai, kalh lemlom maw. In ua kha, ei lawi kha, party a hoh lai zang hi voi. Party zang nungakte'n a tuam man nei, nungak tangvalte tuam man nei, naupangte tuam man nei, nu leh papite, nupi papi late, mi zi mi pasalte kha nuam tak lau lai leh kikoih zum a lai, zum huai thou. I culture na sak uleh hilou kha. Piangthakte a dia kha chin chi lou. En u. Nitak midnight service maw, kum lui kha. Hiai a te'n kum lui khak dan uh en ve. Laisiangthou gingta leh zui leh zui kei dia maw. Kum lui kha te'n kha hichia innsung a kum lui a pen nitak ankuang ahi a, zing chiang kha thak ding ahi leh calendar thak ahi a, kum khovel a mi ziakin kha i nial thei kei ahi maw, calendar thak chih leh kum lui, kum thak kikha hi tou leng leh. Hiai dan pattern a i khak di ve. Innsung a nitak an i nei khawm a, innkuan a i kim ni di nitak ei ve, kum lui khak ni pen kha. Kong kalh ni di hilou ei ve. Kong sung kalh di hi zaw ei ve. Kong pokalh di hilou chin. Kong sung kalh dingin, hiai a party lam hoh di hi zaw lou chin. Huaiziak a kha, ei lawi in kha i na neih chiang a kha, tua kipan a i hih di kha. Deih thusam leh, biblical kha hiai ei ve. Kum lui kha ding, 31st night zang ding hileh. Hello, hello, ana ngai chiat ua, kuapeuhmah pawt khe lou ding, mahni innsung kikalh dingin, innsung om chiat ding, kikhopna nei ding, chia tang ngau mai di. Nitak chiang a pastor te upate khong vial vak dingin, kong kipokalh om hia, kisungkalh om hia, chih khong check di dan ei ve zaw. Maw, kong a kipokalh ngeingei leh, hiaite koi a mua, church a kipan a attendance bawl mai di. Innsung kikalh dingin, kisungkalh dingin a sung ah, nu toh, pa toh, tate toh, panlakna tukhawm ding, Pathian hoihna sutkhawm ding, Pathian in hiai tukum i hun zat pen a tawpna hia, innkuan hiai tan i tung thei kipahhuai lua chi, kipahthu gen ding. Tua ei lawi hiai kong pokalh in, tate koi lam a om, zite koi lam a, theilou a lang a lang a ki om in, party nei dak 12 ngak chen chen maw, huai pen in bangmah tun lou di. Huaiziakin kha, hiai a kum thak lawm ding a, kum lui kha ding i hih leh, biblical tak a kum lui i khak ding uh ahi. Biblical tak a kum thak i pahtawi ding uh ahi maw. Huaiziakin kha, tua kum thak hong pai ding bang leng, hiai message na za khate, i theih di kha bang ahia chih leh, innsung pokalh lou ding, innsung pokalh lou dingin, sungkalh dingin, innsung kim thapa innsung mite toh hun zat ding, Bible sut khawm ding, huchia kha hun zang ding. Hiai kha, ahi di dan ei ve. Ahihleh hiai a, Israel te'n zat lai bang ahia chih leh, kong gaksa ding, a chih pen kha bang ahia leh, i kisakkholh ding dan gen uh ei ve leh. Hoihtak ngaihtuah leh. I nitak ankuang um khawm pen kha a last di hi ta a, Kintak a i nek ding ahi a, kintak a i hahsiang ding ahi a, zingchiang kum thak hong hi ding, kum thak hun chiang a kha, zingkal a buai lunglung lou ding, nitak a kha kisa kholhsa dek puan nawtsa koih ding, nupite'n puan nawt ding, pasalte'n khedap zol deuh a nawtsa koih ding, hoihtak a koih thepthep ding. I Bible bang leh ready a koih di, kuan dek chiang ka Bible koih a mah chi zong he hu di lou maw. Huai kha Bible koih a mah chi hoihtak notebook toh, Bible toh, pen toh hoihtak koih thepthep ding. Huchia kha beltak a kha ihmu dingin, beltak a thou di. Khovak kha, kum thak khovak hoihtak a muak di. Hiai di dan hi. Huchi lou a, zan dak 12 khong om in, dak 2, dak 1 khong nuam panpan. Hong nuam panpan, hong nuam panpan. Dak 2 khong a, zingkal khong a, dak 4 khong, dak 3 khong a ihmu pan. Dak 11 khong thou. A thou masate leh heh, bang dan thou hak, tu tantan, a thou nanungte leh bang dan subuai chi heh. Zingkal kum thak, zingkal chu kiheh hi mai. Huchi dan a, kum thak muak di hi mawk lou hi. Huaiziak a, nitak pen kha, mimal innkuan vai ahi di ve. Hiai 31st night pen kha, mimal innkuan vai ahi di. I saptuam bang in leng, i saptuam member pite bang leh, kaikhia koi hiam khat a biakin hiai koi kha hall khat khong zatpih di hi mawk lou chin. Na innsung chiat toh ki-om uh, na innsung chiat toh Pathian thu na kigen un la, kum khat a khatvei innkuan na hun zat khawm theih om sunsun leh kha di ahi. A tawpna leh kha di, a patna leh kha di ahi. Huaiziakin a saptuam in program i nei kei ding a, mahni inn chiat a pai ding, mahni inn chiat kikhopna nei ding, pastor te, upate, kong kipokal om hia chih zong a vak di, duty di chiang kum toh. Innsung kisungkal a, hoihtak a mahni inn chiat a Pathian biak di, zang di. A hoihtak kisa khol thipthap di. Zingkal chiang a, bel deuh a kha, Pathian kiang a, January ni 1, Toupa khovak pha hon musak a kipak. Lungsim siangthou tak toh, taksa lam a fresh toh, maw, i silten kilawm thei pen toh, Pathian mai a kuan, biakin a kuan, innkuan a kuan, dip, dip di lai ve huai kha. Huai kha a di dan ahi ve. Huaiziakin kha, hiai kum thak i lopna ding dan toh kisai ahi. I Laisiangthou pattern ana bawl a. Christmas toh kisai pattern ana gen kei a. Kum thak lop ding toh kum lui khak ding dan pattern pen hiai i Bible i muh theih om a. Huai dan zui in ahih leng 31st night khong in a, saptuam khosung tengteng maw dai zikzik ding innsung a, mahni in candle vak a, mahni in electric vak a. Pathian biak di. I kim i kiang ging lou miten bang hon chi ngaihtuah di ua. Wow, bang revival ta mai a leh. Silent revival hia leh hiai. Tua lou hon chi mai di ua. Ei lou in a revival peuhpeuh khat lum a lum di sa ai ven. A revival bang leh a silent lom thei thoi dan ei ve. Maw. Huaiziakin kha ngaihtuah ni. Christmas kum thak i lopna ding ahi. Hichibang in a lawm in a, innkuan chiat a 31st night pen silent night. Dai di, dai zikzik, khosung teng dai zik mai di. Veng sung upate, veng sung pastor te, duty mai di, ha. Min, a nei huai, kikhopna nei huai, nei ki huai, vak. Chin hi mai zel leng. Kum khat a khatvei, kum lui i khak theihna, innkuan i khak theihna. Huai a zingkal chiang a biakin in kitung vek di vui. Khenkhatte i kinusia chi omlou di maw. Bel taka, a nalh thei tawp a kichei di. A zol thei tawp a khedap bun di. Ha? A hoih thei tawp tawp a kichei di. Pathian kiang a biakin na tai di. Toupa ka kipak, ka innkuan un kum thak non musak a. Chi di chu. Huai kha Pathian in Laisiangthou akipan a kum lui khak leh kum thak lop di dan pattern ana gen lai ziak. Ya, awlmoh thu ziak kon gen ahi a. Kuamah a diklou lam pang a ngaihtuah lou in a maw. Lak thei leh lai na, mimal kua hiam khat na lak thei a. Oh, ken chu tu zan chu midnight ka hoh kei ding. Ka innkuan toh hun ka zang ding un, zingkal chiang bel takin a ka thou khe ding ua, biakin a ka pai chu na di uh. Na chu leh a hoih. Huchi leh pawl khat bang, saptuam khat bang leh hiai dan di mai ve leh, i chih theih leh leh a hoih ahi. Huaiziakin kha, hiai hi Pathian thutak a i muh theihna om sun khat ahi ziak kha, bang a puaknatna toh, awlmohna toh ka hon gen khiak ahi a. Toupan a thu i gente, la thei di leh sang thei di leh zui thei ding in a, i tan chiat hon vualzawl hen aw.